raspa se može Austrija. Krepat poredu svi kraji, carevi, Majduk će ostati. Vidite puka iz ljubavi, iz dišpeta. Kontra mraku, kontra sili, nareslo je kaj iz vode i trkalo do slobode. Trukali smo za Hajduka. Klub je kaj čovjek, razumite, nosi ime za cijeli vik. Odlučimo koje ćemo ime dati klub. Naš klub mora imati ime koje zvoni, koje zunzi, koje nosi, razumijete? Tako nam ime treba. Sad sam se sitio. Najbolje da skočimo do našega profesura, pa kako on odluči. Upadate ko hajduci. Skužajte. Poput pravih hajduka. Neka vam je to ime. Kao što znate, a to smo vas u školi učili, ta riječ označava u našem narodu, u našoj legendi sve što je najljepše. Junaštvo, čojstvo, poštenje, drugarstvo. Prkos moćnome, zaštitu slabome. Klub neka se Hajduk zove. Drukali smo za Hajduka, pilvajući napred bili. Sve prohodi, sve nestaje, svaka radost, svaka muka, život svakom svoje daje. Svi bi možda drugo bili, ma u jednom svak se slaže, od Hajduka nima draže. Budite dostojni tog imena. Drukali smo za Hajduka, pilvajući napred bili.
Nevjerovatno. Da te ko čuje, i za ovo bi uvatija barenko 5 godina. To ja o balunu govorim.